Ассаламу алайкум. Вай Донбассехь, Украинехь болу вежаршка цхьа обращение йийр яра ас. Тахана цхьа WhatsApp группан чохь вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас оцу вай дӀабахана болу, оцу Украинехь болу вежаршна доӀа дей, хаза дош алий, мух дей, шайга далуш долу гӀо де царна аьлла, омра динера. Цунна Дела реза хуьлда и кхетам баларна. ХӀинца хьо ойла ян волавелча шу, хӀокху къоман къонахий хилла а ца Ӏаш, хӀокху къоман турпалхой хилла а ца Ӏаш, хӀокху дуьненна а турпалхой ду шу, хӀунда аьлча аша герзаца дуьхьало еш волу мостагӀа хӀокху дуьненна тӀехь и зулам даржо араваьлла масийтта шо хьалха, 20, 30 шо хьалха дуьйна и боьхалла яржош, масийтта пачхьалкхахь уже шайга яржа а яржина хьайогӀуш яра и. ТӀаккха Делах тешар, шайн дайшах цхьа дисина долу Ӏадат, хаза Ӏадаташ, хаза гӀиллакхаш, и лело вайгахь йолу вай бакъо, вай маршо вайгара хьаяккхаьча, вайн дуьхьал беш тӀом буй, хӀинца дӀаболабелла бац и тӀом. ТӀаккха оцу мостагӀанна дуьхьал а девлла уьш сацина долу, и зулам сацина долу, уьш сецош долу, шу къонахий муха дац, ва дер ду. Турпалхой ма ду, нохчий истори уже юкъадахана ду-кх шу. Къоманна кӀентий, шайн дин дуьхьа, шайн нохчий къоман дуьхьа. ХӀинццалц а хӀокху бӀешерашкахь вай дин ларош, вай гӀиллакх ларош хьабаьхкина бу вай дай. ТӀаккха хӀинца вай цхьа а йиш яцара нохчалла дӀаялийта хӀокху дуьнен чуьра. ТӀаккха и нохчалла ларош авангарде девлла дӀалелаш ду-кх шу, Дела реза хуьйла шуна. Валлахь, шуна Дела реза хуьйла бехна вер ма вац аша шайна тӀелаьцна долу дукъ. Мел доккха дукъ ду и. Ма йоккха задача ю аша шайна тӀелаьцнарг. Ма чӀогӀа хӀокху дуьненна оьшуш хӀума ду аша деш дерг. Дала аьтту бойла шу. Дала Ӏалашдойла шу. Валлахьи, дешан доцуша, хӀокху нохчий къоман дегнаш чохь ма ду шу, доӀанаш чохь ма ду шу, гуттар шу доьхуш ма ду тхо Дала мукъалахь. Валлахь, шу дозалла деш ма ду тхо. Шу дозалла дан кӀентий долу дела, тхан вежарий ду-кх шу. Тхан шу дац вежарий, цхьа иштта дешан дац, я хӀокху цхьа видео дӀаязош, цхьанна пропагандана дац, шу тхан вежарий ду-кх шу. ТӀаккха хӀора ваша шен вешех мел сагатдо, иштта шух сагатдош ма ду тхо Дала мукъалахь. Валлахьи, оьшучу моментехь шуна юххе дӀахӀитта лууш а ма ду тхо, кийча а ма ду тхо Дала мукъалахь. Шу ирс долуш нах ду шу, Дала диканца хӀоранний бекхам бер бу шуна Дала мукъалахь. Дала оцу боьхаллин дуьхьал беш болу тӀам тӀехь вай декъал мел хилла болу вежарший гӀазот Дала къобалдойла. Вай теш ду-кх церан джихад а, церан гӀазот Дала къобалдийр ду аьлла. ТӀаккха ирс долуш нах бу-кх уьш, ирс долуш нах церан дай-наной бу иштта къонахий кхиъна болу. Тахана аша лардина долу дин, аша ларйина йолу нохчалла кхин а Дала мукъалахь. ХӀара дуьне мел ду, ехар ю, тӀаккха оцунах шуна Делера мела а хир бу. Дала мукъалахь, тхо цхьа дог теш ду тхо, иншааллахь, толам царний шу Нохчийчу юхадоьрзур хилар. И зулам оьшур ду, зулам тола йиш яц. Дела дика ву, Дала деш долу хӀора дийнахь кхидӀа йолу пачхьалкхаш ца йитча, оха Нохчийчохь деш долу 100 000 доӀанашна жоп лур ду аьлла дог теш ду вай. Массо а бусалба пачхьалкх а вайца а ю, вайна дуьхьал яьлла цхьа а бусалба пачхьалкх яц хӀокху дуьнен чохь, хӀунда аьлча царна гуш доцу Америко а, Западо а хӀокху дуьнен тӀехь мел деш долу хӀума, и боьхалла, цкъа 10 къа шо хьалха вайна цхьанне коьрта чу догӀур доцуш боьхалла ю цара дӀасаяьржош ерг. Вайх лайш бан гӀерташ бу уьш. Вайх лайш хир дац, вай делла дӀадевр дара вай лайш ца хуьлуш, амма вай делла дӀа а девр дац, вай и мостагӀа вуьйр ву, Дала мукъалахь, и мостагӀа хӀаллак а вийр ву. Дала массо а вочу хӀуманах цигахь лардойла шу. Дала ницкъ лойла шуна. Кхузахь шун доӀанаш деш, шун са а гаттош, тхо дуй хаалаш, гуттара а дийнахь-буса а шу коьрта чуьра, ойланаш чуьра шу довлуш дац шуна. Шух чӀогӀа дозалла деш а ду шуна тхо. Къоман а, хӀокху дуьненна а турпалхой ду-кх шу. Дала аьтту бойла шу. Дала къобал дойла аша доккхуш долу гӀазот. Ахмат сила, Аллаху акбар.